құрметті көрермен, осымен Көлсайда бүгін Ақжауынның екінші маусымының түсірілімін аман есен аяқтадық. Бұйырса күзде экранға жол тартады. Сонымен қатар Айридің «Мен сені сүйемін» әніне саундтректі де түсіріп тастадық. Күзде күтіңіздер. Барлықтарыңызға рахмет за проект. Шарабымда бір жазып, мен сен үшін. Жанымның ең бір нәзік бөлшегі сен. Жақындай мен сені жаздың